Una cosa es decir que Back in Black tiene influencias de Bon Scott, que fue su escritor fantasma, y otra bien distinta es hallar pruebas concretas del aporte del cantante a dicho álbum. La verdad, en definitiva, quizás nunca se sepa. Se habló mucho, se sigue hablando, y hasta circulan por internet supuestas maquetas de canciones de Back in Black cantadas por Bon Scott. Es hora de hurgar un poco sobre la verdad, si es eso posible, dentro de una maraña de versiones que son, en definitiva, incomprobables. Las maquetas que circulan por ahí no son reales, no son prueba de nada. Se dice que son grabaciones realizadas por una banda tributo y no mucho más. Por ende, yo solamente me voy a remitir a lo que fue recopilado para el libro Camino del Infierno, Vida y Muerte de la primera voz de AC/DC, de Clinton Walker. Del mismo salen las hipótesis que voy a transmitir y que cada cual imagine lo que quiera o lo que pueda. La verdad, en definitiva, quizás nunca se sepa. Luego de la muerte de Bon Scott, Anna Baba, quien era su pareja en ese momento, fue a Ashley Court, en Londres, al piso que habitaba Bon a recoger sus cuadernos. Este se encontraba cerrado y el cuidador le dijo que días después de la muerte del cantante, dos tipos corpulentos habían entrado al mismo, que él se opuso, pero que no le hicieron caso y procedieron a revisarlo íntegramente. El propio hermano de Bon Scott, Graham Scott, confirmó que cuando Bon murió, algunas personas se llevaron varias cosas, que nadie entró en el piso a robar y que simplemente fueron y agarraron lo que buscaban. Una cosa es decir que Back in Black tiene influencias de Bon Scott, que fue su escritor fantasma, y otra bien distinta es hallar pruebas concretas del aporte del cantante a dicho álbum. Si se escucha con atención, se pueden encontrar elementos que parecen trabajo de Bon, pero también otros que claramente no lo son. Anna Baba amplió su versión de la siguiente manera: yo podría haber explicado muy bien alguna de las canciones de Back in Black. Quienes se llaman a sí mismos amigos de Bon y dicen con toda su cara dura que no lo han hecho, sí lo han hecho, sin vergüenzas. Shake a Leg, Rock and Roll and Noise Pollution, Have a Drink on Me y más canciones son suyas, no de otro, es evidente. Isa, la madre de Bon, también ha dicho en una oportunidad que este había escrito muchas de las letras para el nuevo álbum, aclarando que fue algo que Scott le contó cuando lo vio en la Navidad de 1979. Poniendo un poco las cosas en contexto, es bueno aclarar que el modus operandi de AC/DC era preparar nuevo material en el autobús de gira. Los hermanos Young tiraban acordes y Bon estribillos y ganchos. Así armaban las maquetas que luego pulían definitivamente en el estudio de grabación. O sea, si Back in Black nació en algún sitio, tuvo que ser allí, hay quienes afirman, durante la gira de Highway to Hell. Es más, el mismo Angus Young declaró en 1997 a la revista Rolling Stone, edición australiana, lo siguiente: teníamos dudas sobre qué hacer después de que muriera Bon, pero poseíamos canciones que él había escrito y queríamos terminarlas. Sobre estas canciones, las referencias apuntan a Have a Drink on Me, que tenía su título definitivo antes de que Bon muriese, a Back in Black, que no lo tenía, y a Rock and Roll and Noise Pollution, cuya versión oficial es que fue compuesta en las Bahamas, y según Anna Baba, el germen de dicha canción fue el portero de Ashley Court, un tal señor Burke, que le pidió una noche al cantante que bajara el volumen de la música. Esta anécdota, por si acaso, parece bastante creíble. Lo único que arrojaría luz sobre si Bon Scott participó en la composición de Back in Black o no lo hizo, sería la aparición de los mencionados cuadernos, pero la realidad es que los mismos nunca aparecieron. Para sumar misterio a estas hipótesis, uno de los tipos grandotes que, supuestamente, irrumpieron en el departamento de Bon con el fin de llevarse los mismos, un tal Ian Jeffery, ha confesado alguna vez poseer una carpeta de letras de 15 canciones escritas por Bon Scott.
La misma nunca vio la luz, y si por esas cosas existe, está perfectamente escondida bajo 7 llaves. Las 10 canciones que componen Back in Black están atribuidas a Angus Young, Malcolm Young y Brian Johnson, y ese es el final de la película. Un final abierto, por supuesto, y una verdad que está enterrada al igual que las cenizas de Bon Scott.